Ei wokisin ren title e afanafana ito seni Paul, as you can see right here. Ipwe pwal ekis aporausa usun lapalapen Paul, e a fen isi ren lapalap. Pun me itan akkom Saul, iwe lupwen a turutiw seni ewe anus, iwe ena atun a siwini itan, a itan ena. Iwe lon kalapus, liku esap pwan ien fat are wor lon Rom ika Ephesus. Iwe a makkun non toropwe ngeni ewe imwen fel Filipai. Iwe omusano pwal ena wokisin a wata won ei. Lon kapasen Merika, ien, sipwe pwal lon kapasen Chuuk. E nom lon Filipai 1:15 to 18. Ekkoch me ra afanafan usun Kraist ei chena nonnom me mochen ani. Nge ekkoch ra afanafan usun chok Kraist seni met mi murinno. Iwe ekkei ra fori seni akkom, pwe ra sinei pwe Kot a ewisa ngeni ena a pwarata ennetin ewe kapas allim. Ekkoch rese pwan chok ne aporausa met usun Kraist. Seni mochenian tekia, mi namot tekia ra ekieki pwe repwe anapano an riaffou ei nupwen ua nom non Damascus. Iwe nge inamwo, upwe chok pwapwa ika upwe afanafana usun Kraist non sokkun napanap meinisin. Ina ika esap seni netiper, ika seni netiper ngang, are netiper mi murinno. Iwe upwe chok sopweno ne pwapwa. Yes, sir. Iwe, lupwen an Paul nom non kalapus, a ne mak ngeni ekkewe chon Filipai. Iei mwan an epwe le mano, lon a kan ngeni chipatun epwe le mano. Iwe, pokiten i a ofisiata ekkewe chommong ekkewe fat, iwe fen pwan Filipai ekkewe eu imwen fat. Iwe nge i e kan mano. Pwan mi lapeni ekkei fat. Iwe lupwen an nom non kalapus a fokkun me riaffou, pokiten a me kan ngeni an epwe le sokkono, nge ese kon pwal awora inan pokiten ekkewe me kan chon liku, ese kon pwal ien me. Ewe Silas a me kon pwal ien me pochokunen, pochokunen asou. Iwe, lupwen an riaffou, a me makkun toropwe a era pwe i ese pwal ekieki, ipwe me pwal ekis paraphrase, lon ai me ese pwal mo lifilifil. Correct me if I'm wrong, right? Kare mo ese pwal lifilifil me sokkun ka fefela ewe kapasen Kot. Nge kare ewe kapasen Kot a tori aramas, a pwal siwini aramas, pun chommong ra chok afefela Kot lon pwisin ar filata, lon ar pwisin memef, lon ar pwisin me won osukosuk are jealous are kan. Nge an we pwapwa, pokiten ina mo nge a tun ewe kapasen Kot a tongeni pwe aramas. Iwe, pokiten ei title era pwe kapas, Messages from a Song, won poraus are kapas seni eu kon. Iwe ei afanafan ikenai, tou ngeni seni eu kon, ika me makkun. Iwe, poraus seni eu kon, ika fefela, iwe, kare me tufichi iwe me pwal sipwene kon, eu kon. Yes, kon. Iwe lon puken Proverbs, lon ena chapter 3, wokisin 18, era pwe ekkewe mi marei ra pwapwa, marei epwe ngenir manau. Pun me sokkun afalafal, oupwe nengeni ei wokisin, pwe kare oupwe nengeni lon kapasen Merika, ese i kon wewe fan. O kare oupwe tualala lon kapasen Merika pwe era pwe, She is a tree of life to them that lay hold upon her, and happy is everyone that retain her. Oupwe nengeni kapasen Chuuk, nengeni kapasen Merika, usun ese wewe fan. Iwe ina pwata kan chommong mi sokkono fat, are sokkono wewe, Ren mo kapasen me lopun me fen api, ngang mi pwan ini translation ami pwan me awewe ngeni ekkan pwan chok ngang mi me words, kapas ngang ise pwan ien wewe. Ina wata ia, ai ngeni pwan lani ke ise pwan ien weweiti ai pwan lani. Iwe iei chok me pwan chok awewe. Pokiten chommong afanafan poraus, oupwe alleani, iwe oupwe alleani ekkoch me lukun. Pokiten ia alleani kapasen Chuuk, ia alleani kapasen Merika, ise pwan ien weweiti. Ina pwata mi nusa sokkopaten usun non Bible sipwe alleani, pokiten sipwe me weweiti pwe fan ekkoch ese kan wor kapasen fonuach epwe awewe ekkan kapasen ekkoch. Iwe ia meni awewe ewe, sisap pwan. Iwe iei ei kon. Mi wor ei kon, iwe mi pwan wor ei kon seni David. David era pwe ua kori ewe Samol pwe epwe alisiei. Ina wewen ena me lon kapasen me Chuuk. Iwe era pwe ua konelo, mi wor ei konelo o annut. Iwe unungat ewe pwin ewe Samol a tumulilei. Use mo nuokusiti ekkewe ngeruan chon koum ngeniei, ekkewe ra rongila, iwe ina. Iwe ina an David en kon, era pwe i, kich a nonnom lon kinamwe, pokiten Kot. Lupwen sia kan osukosuk sia kan kori ach Kot. Lupwen sia annut lepwin, sise pwan nuokus pokiten Kot mi tumunuoch. Iwe mi fokkun lon sipwe auseling kan ia fen pwan sani ekkewe kon ra kori mesemwan. Pwe mi fokkun och ach sipwe auseling ekkewe kon, pokiten kapasen Kot a kan fiti ekkan kon sia kan kori. Iwe, lon ewe usun lon ei kon era pwe, pun, lon Ephesians, are Ephesus, era pwe, pun sise fiu ngeni aramas, nge sia fiu ngeni ewe muun mi ngau non lang, ekkewe sou nemenem, me ekkewe nouwis, pwan ekkewe pochokunen nang non ei fansoun rochopwak. Mi pun ach ei fiu lon ach nonnom, esap ach fiu ngeni aramas ren inis me. Pun kich sia fiu ngeni ekkan chon nemenem lon rochopwak. Sise me kuna. Omi me sile ekkan terrorist me sise pwan mwo kuna. Re mi nom lon ekkan asan me lon asapwak, lon rochopwak, sise kuna. Ina pwata weires ina. Pun sise sumo ngeni inis me cha. Lon puken Efisus 6:12. Pwe nge ach fiu ngeni Kot esap i fiu ngeni inis me cha, pwe ikis sia fiu ngeni lon ach ekiek. Iwe era pwe lon puken Korint 10:2. 2 Corinthians 10:14 era pwe, ekkewe pisekin fiu, am aua pisekisek ngeni non am we fiu, esap pisekin fonufan, nge an Kot kewe pisekin fiu mi fokkun manaman. Mi tongeni atai ekkewe neni mi pochokun. Am aua atai ekkewe kapas mwaken. Ami me om atai om wewe. Iwe ina pwan sokkosokkon ei usun maun. Iwe, ami me aua me weweiti met maun, ami wor me ekkewe maun mi fis non Iraq, Desert Shield, Desert Storm, sokkopaten maun, fokkun me pochokun. Iwe, iwe eis, met sokkun maun a kon pochokun lon ach ei nonnom won fonufan? Ekkei maun are met sokkun maun ami sinei pwe a kon pochokun lon atun? Ekkei maun a wes, nge ei maun mi chok fis lon atun. Iwe, ina, ia kan era, ei mongon ien e nom won ach ei ekiek, right? A wes ina ewe desert shield, desert sword. Chommong aramas ra mano non ekkewe mongon. Nge ina mo nge rese pwan aukuk ngeni ukukun chon mano lon ei mongon non makunech. Pokiten ekkei meinisin pwan chok soposopono ei mongon e mi fis lon ei makunech. Pokiten ei mongon a kaeo fis lon lang. Si mi mak, sia sinei me porausen Lucifer, pwe ina ei mongon a pokiten ei lang. Iwe, ien era kan aita ewe the great controversy. Lupwen Lucifer a nengeni Kot, era, pwata Kot a kon ien, esinna ese pwan ien, wewe esap weweiti, agree. Ia ren kapasen Chuuk ien. Pwe ina. Pwe ese kan pwan nemenem ren an Kot me a mwen are nemenem non akin ara. Iwe Kot a wisek mo. Ipwele me pwal, isap auseling ngonuk pokiten en ose fair, ose me eoch non om nemenem. Iwe ina atun a me ra maun, noun Kot kewe, John me Gabriel, Jises me i me pwisin wala, i me atun. Iwe ina atun Lucifer a turutiw won fonufan, a iteni me Setan an Kot. Iwe en mongon, pwe mi sossot ekkei mongon e mi fis lon ei atun. Pokiten ewe mongon a fis lang, iwe lupwen Setan a turutiw fonufan, iwe a era iwe ina, ipwele me sokkola ei mongon. Pokiten i epwe pwa ngeni Kot pun, era me Kot, ka mo ai turutiw fonufan, epwe chommong repwe fitie. Iwe ina pwata ekkei unusen osukosuk a feito seni Setan. Iwe ina i a kaeo won ei mongon, ei akonien weires, lap seni mongon seni unusen a fis lon ei fansoun. Million a mano lon World War II, World War. Nge ekkei unusen kunkun chok lon ewe, ukukun aramas ra ekieki pwe ipwele ngang a fisiata ei mongon, a fis akkom fis lon maku. Pokiten Setan a walong ewe ekiek. Ina pwata a fis ekkena osukosuk. Iwe lon ewe puken Efisus 6:17 era pwe, oupwe etiwa ewe angangen amanau usun eu akkar o ewe kapasen Kot usun ekkoch tekinas, ewe Ngun mi Pin a ngenikemi. Iwe, epwe chok me awewe ren ekkan sokkun me lon mi kan tekinas, iwe me pwan ren helmet, iwe pwan ren shield. Iwe, ina ekkei usun me echun pokiten ka re sise weweiti met sa pwan fala me sa chok en ra pwe visual aids. Sa kan visual aids ara, ei, kapasen Kot usun en helmet. Esa pwata usun helmet? Iwe ina pwata, io, kapasen Kot usun chok me tekinas. Iwe ina pwata mi fan eoch ekkei kana we. Iwe mi wor fisu sign. Ekkei an Setan attack-ini kich non atun. Ikkei ekkei fisu sign, pokiten lon ach nonnom, sia pwan malu, sia pwan apwangapwang, pokiten kich mi nonnom, nge si mi feel-ini muun rochopwak. Iwe ei mongon e mi chok fis ese mo kau. Pun Setan si mi kile pwe ese chuen wor an fansoun, a chok mochomoch, iwe ina pwata ei mongon a fokkun me pochokun me lom. Esap tongeni pwitu tori an Jises epwe pwitu. Iwe sipwe nengeni ekkan fisu asisin ren an Setan e mi fat me ika. Iwe aewin non kapasen Merika ra pwe you lose your desire for God's word. Lupwen ach nonnom, ewe alane menia. Ekkei meinisin makkei alane esap ngenikemi pwe ngeniki pwan ngang. Pokiten ia alane ia, ngang, iwe, ina pwata. Ia nonnom ia, pokiten kana pwata. Ewe ngang ia malu le chok fori ese pwan ngang. Ia malu le chok titolani mwen fel ngang chok inimetei. Ia malu le iteiten working ngang chok me family. Ai lo ngang, chommong ekkei ekiek ina, a pwan chok unusen lapalap, a pwan chok pwan ngeni ewe mongon non makunech. Iwe era ese wor om aucheani kapasen Kot. Fen fite ion me leimi emi kan alleani kapasen Kot iteiten ran. Epwe chok pwata, oh, ipwe alleani kapasen Kot. Ipwe kite pwe ina use kan alleani kapasen Kot iteiten. Punuwei iteiten ran mi kan chok apasa. Fan ekkoch a kon wor excuse, ese wor ai fansoun, pokiten me en sat a kunioch le attaw. Akkom met ipwe fori, ese wor ai fansoun pwapwa pokiten ipwe le mang le attaw. Iwe pwan ese wor ai fansoun ipwe le mang le angang. A pwan wor ekkoch sokkopaten excuse. Pokiten me sise me plan. Pokiten sise pwan chiwen nom won auchean en kapasen Kot. Iwe aruan, era pwe you avoid your Christian relationship. Oua aimuk seni om manauen souneng. Fan ekkoch a era, mochen ipwe lo ami family. Samang ma pia kume aput ekkan sokkun ia. Pun ika chok itino ikenai iwe, ise fen pwapwa ren ekkoch aramas. Iwe ika lo fel akkak sokkun me, ise pwan ien sani ekkoch aramas pwe re chok nengeniei iwe fen afos ngeniei iwe fen pwan nola ese unge. Iwe ina, nge ach we chiechi fengen, ese chuen wor pochokun. Pokiten mi pwan wor me ewe pochokun, ese wor ewe maun lon napanapen. Iwe nampa iwe era pwe, past weaknesses start to resurface. Om kewe lipwakingaw me lom ra pwan liwin. Iei ikan pwan fan chommong ia kan, ewe fitukon pik a kun nan. Pwata iei ise pwan chiwen no ochoch fitukon pik, ekkan me ipuku nan, ipwe no pwan ipwe sotuni, are ekkan lobster. Ekkewe kekun no pokiten me sini na sotuni no. Iwe ke ekkoch ekiek a pwan liwin sefan. Iwe ina pwan ena sipwe silei pwe ina pwan ewe meson ewe no. Iwe, ena nampa ruanu, era pwe, your emotion begin to rule you. When om fan ekkoch sia kan mefi ekis, when sia chok ekis, masanga ika mi akan ena kapas ito, iwe sia chok mefi ekis men sa, fokkun me burst, fokkun me ia, punch the table. Sia chok ekis, sise kan fich me chon puluach me lon ach nom me imwen, a chok kan pilai ma turu ngeni, sa chok ach mo konos me se chuen no, eoch. Iwe ina pwan ena lapalapen, sipwe silei pwe Setan a pwan nemeni, nemeni. Iwe era pwe constant negative thoughts of fear. Kan ewe nuokus ina pwan eu sign pwe Setan a pwan ka fiu ngeni konon so. Pun fear, nuokus, esap eu mettoch lon muun Kot. Pun ka nuokus iwe, ese chiwen nuku Kot pwe i chon nemeni, i nemeni, a nemeni mettoch meinisin. Iwe nampa 5 era pwe, nampa 6. Prayer time is attacked. Iei mi fokkun auchea lon ach family, ach fokkun me ar. Ia, iotek me family, iteiten ran, ren me assembly, fokkun auchea. Me fan ekkoch sa, ren ngang, fan ekkoch ika chok mali, ia, mali. Ise mo pwan fiti pwe ia pwan ekis mefi, ia. Ese wor ipwe mo kese asese. Pokiten ina pwan lapalapen Setan, ana. Epwe fori aninis epwe apwapwa. Iwe, last one era pwe, mettoch meinisin a chok mwan. Everything starts going wrong. Wewen, pokiten sise chuen no luku lon Kot, sise fori ekkewe mettoch meinisin. Iwe sia luku pwe met sia fori, ese chuen no pung. Pokiten me sia chok tapwei ach ekiek are ach mochen. Iwe, ua drive down the street, flat tire, ua, oh, man, iwe, ese mwan, Kot ese chuen no, ia, take care of me, pokiten a fis ei mettoch. Iwe, met ei. Iwe pwan soksokon ei kon, sia ne kaeo ekkewe sokkopaten no. Iwe, mi wor ew fansoun lon ach nonnom, lon ach sou. Kot non an atun ach we manau kich, pwe sipwe siwin are, iwe, lon me kapasen Peter, lon Peter a Kot i mi tong. Ina pwata pun sipwe me si. Pun chommong ra era, pwata ia won itaman Kot, pwe an Jises epwe war. Iwe ese mwa ai pwe ese i, ta ese na pwe itan Kot. Pokiten Kot mi tong me cha mochen sipwe si. Epwe wor ach kan sipwe si. Amo ita esap sinen won Belshazzar, won nan Nebuchadnezzar, Nebuchadnezzar, pwe an we me pari, iwe ina atun Kot a era pwe a pwan ien seli om tipis lon ei fansoun ipwe angei manau. Iwe amo ita esap fis ngenikich lon ach sopw. Amo ita epwe fis ach sipwe sopwolo me seni mon ngeni ewe manau. Iwe ina ena weni amuchunon ei wokisin, ei na afalafal. Iwe, nan Setan a epwe wor.